Jaslar TV telekanalınıń áziz ıqlasbentleri, tamashalap atırǵanıńız «Milliy miyras» rubrikası. Búgingi sanımızda biz Igor Vitalevich Savickiy atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik kórkem óner muzeyinde miymandamız. Búgingi sanımızda biz aksesuariya buyımlar haqqında tolıq maǵlıwmat alamız. Bizdi tamashalawdı dawam etiń. Biziń muzeyimizde zoroastrizm dinine tiyisli bolǵan buyımlar júdá hám kóp saqlanadı arxeologiya bólimimizde. Solardan mısal etip kórsetetuǵın bolsaq, biziń bul ossuariyler, bul ossuariyler tiykarınan Mizdaxan, yaǵnıy Xojeli rayonı aymaǵında jaylasqan Mizdaxan nekropolınan qazıp ákelingen arxeolog Yagodin tárepinen hám biziń muzeyimizge tapsırılǵan. Zoroastrizm dininde úsh nárseni muqaddes sanalǵan, yaǵnıy suw, hawa, topıraqtı hám olarda insannıń, yaǵnıy denesi júdá jaman esaplanǵan. Sebebi adam tiri waqtında kóplegen gúnalardı isleydi hám óziniń denesine sińdirip aladı. Ol jaman bolǵan deneni ózleriniń muqaddes sanaǵan úsh zatına aralastırıwǵa olardıń haqısı joq bolǵan hám gúna bolǵan. Ol sonıń ushın da usınday tas tabıtlar, yaǵnıy oylap, sol dástúrge kirgen. Bul ossuariylerde tiykarınan tolıq denesi saqlanbaǵan, adamlardıń tek tiykarǵı súyekleri saqlanǵan. Házirde saqlanıp qalǵan, yaǵnıy tóbeshik, Shılpıq tóbeshigi. Bul zoroastrizm dininiń, yaǵnıy óli denelerdi aparıp taslap hám sol súyekleri qalaman degenshe saqlanatuǵın sonday bir qoymaxana bolǵan. Hám sol jerden jańaǵıday qurt-qumırsqalarǵa, quslarǵa jem bolǵannan keyin tek ǵana súyeklerin, bas súyeklerin, qoldıń súyeklerin, iri-iri súyeklerdi terip, usınday ossuariylerge salıp, neler, nawıslarǵa dizip qoyılǵan. Hesh qashan onı kómmegen. Bunday ossuariylerdiń bizlerdiń muzeyimizde júdá kóp túrleri bar. Olarǵa mısal etip ne qılatuǵın bolsaq, sandıq kórinisindegi kórip turǵanıńızday hám zoomorflı, yaǵnıy haywan kórinisindegi ossuariyler hám antropomorf ossuariyler, taǵı ózleriniń jasaw sharayatına baylanıslı, jasaw ortalıǵına baylanıslı, yaǵnıy shatır kórinisindegi hám maqbara kórinisindegi ossuariylerdi ushıratıwımızǵa boladı. Maqbara hám shatır kórinisindegi ossuariyler, shatır kórinisindegi ossuariyler tiykarınan kóshpenshi qáwimlerge tiyisli bolǵan bolsa, maqbara kórinisindegi ossuariyler ol sol dáwirdegi, yaǵnıy ata-babalarınıń, yaǵnıy nesin ulıǵlaw maqsetinde de sol dáwirge tiyisli bolǵan ataǵı shıqqan maqbaralardıń kórinisinde kishkentay qılıp, sonday qılıp islengen ossuariyler. Bunday ossuariyler sol bizlerge tolıq maǵlıwmattı da beredi, yaǵnıy sol waqıtlarda, sol dáwirdegi maqbaralardıń qanday bolǵanlıǵı, olardıń kórinisleri qanday bolǵanlıǵı tuwralı tuwrıdan-tuwrı bizlerge maǵlıwmat beredi. Hám sandıq kórinisindegi ossuariyler eń kóp tarqalǵan túrlerinen esaplanadı. Hám bunnan basqa da, yaǵnıy bunday ossuariylerdi islete almaǵan xojalıqlar da bolǵan. Endi, yaǵnıy bes barmaq barabar bolmaǵanınday, ol dáwirlerde de jańaǵıday bay, kámbaǵal shańaraqlar bolǵan hám óziniń, yaǵnıy ruwzıgerinde, yaǵnıy xojalıǵında qollanǵan buyımlar, yaǵnıy buyımlardı sol ossuariy sıpatında da qollanǵan, yaǵnıy olarǵa kishigirim jańaǵıday qumlar kiredi, olardan da sonday súyekler tabılǵanın kóriwimizge boladı. Bul vitrinamızda kórip turǵan ossuariyińiz, bul ılaydan islengen, 7-ásirge tiyisli, Mizdaxqan nekropolinan tawılǵan. Tóbesi qaqpaǵında qarasańız, bir eki qoshqardıń basın kóriwińizge boladı. Yaǵnıy bizlerdiń házirgi kúnde, yaǵnıy qaraqalpaq xalqınıń milliy naǵıslarınıń biri, jańaǵıday qoshqar múyizdi de esletip jiberedi. Bul, yaǵnıy áwladtan áwladqa ótiw arqalı, yaǵnıy bul miyras bolıp kiyatırǵan bir ne desek te boladı. Neler arqalı, buyımlar, ózleriniń sıyınıw buyımları arqalı, odan keyin kiyim-kenshekleri, taǵınshaqları arqalı bizlerge sol áwladtan áwladqa ótip kiyatır. Usınday buyımlar arqalı. Ortada vitrinamızdaǵı ossuariy de sol 7-ásirge tiyisli Mizdaxqan nekropolinan tawılǵan hám bul jerde 5-, 6-ásirge tiyisli ossuariyimiz, bul da Mizdaxqan nekropolinen, aldı tárep arıslan kórinisin kóriwińizge boladı. Onıń eki qaptalında anar súwreti saqlap qalınǵan. Tek ǵana bunıń qaptaldaǵı, yaǵnıy qutıshanıń, ossuariydiń qaqpaǵı saqlap qalınbaǵan, ol restavraciya islengen. Arıslan kórinisin ekinshi qaptalınan tolıq kórseńiz boladı, tolıq saqlap qalınǵan arıslan kórinisi. Bunday ossuariylerdiń hár túrli túrlerin biziń Igor Vitalevich Savickiy atındaǵı Qaraqalpaqstan mámleketlik kórkem óner muzeyiniń arxeologiya bólimine tiyisli fondlarımızǵa kelip kórseńiz boladı. Ossuariy buyımları haqqında maǵlıwmatlarımız siz ushın qızıqlı bolǵan bolsa, biz bunnan júdá quwanıshlımız, ázizler. Milliy miyrasımızdı birgelikte asırayıq. Bizge ajıratılǵan waqıt ta óz juwmaǵına jetti. Keyingi sanlarımızda kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń.